sajen nang pisai tenta usumar tang hang jo lu trong lu bu nita ka ching tu lo ka chiru lok lo nita lang serak ra ko hun net ka ve juli dus tame no phun che me ka ve jo le dos ta me nang bang ke inda nang ni lo bang ju nu nang pisai tu hem tar le me no hem tar leng ave hang jo lu ka ching tu usumar tung ta nang pisai tung ta kini lo makachiru lok lo nang ko nase ke duma nase ke dama pa ya lo hem bang ju no inda tu nang ni lo ha indarun ko ki nang phaning da tu tu pu nang toi te se kai si ve ni ve se ta ni tum da nang lang bom pu da lam chong da chatulu no ha pa ang ke hilu ong bang ju nu ta punang nang pu ta ko a no ne nang bor ipi nang chu de ting ni de li si lo no na bang ke inda tu nang ni lo bang ju nu Pini lalo sini to vejo pang thang nen te nang phun receive se det che nang le det lu phun an ob la ma sini ke chi ru ara lu una se nang ke do ke da ma pa ja lu ha le dus tame punang kor tha nang punu to long mi thi puna no hok le nang do at to no le do sita nang punu to pha nang pun long ram phan phun nang kor vek thanum ve ko te ne chi le te ni ke nang joy ni pe ni ke krep thu pu ki thi pu nang ni tu nang sumar ama này có sẽ học lại cầm in ta tâm pusita hem vàng lại ta aku vàng với pusita phone đó cái năng kuri cả cái yo ala da hostel đó sumarta anh cuma với pen nang phana sing tung pan hang ju cái này ta tâm nang ta koro vớiasi hem vàng lại cả nó cái đó sita vàng cả aku vàng với sita phone cái này kena narisita nang kor tha pe nang korta ana